Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin alaihi salatu wassalam. Wa ila hadrati jami'il awliya wa salihin. فجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات وإلى حضرات والديها وإلى حضرة الشيخ وإلى حضرة الشيخ موسى إلى حضرة الشيخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala amri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang dihormati, yang dikasihi ketua kampung Madinah yang disebut yang hormati Masjid Peke dan semua yang dikasih sejarah. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan merasakan rasa kesyukuran itu ke dalam satu hati sanubari kita. Dan malam ini kita bertemu lagi dalam satu majlis yang mulia, yaitu majlis ilmu, yang mana disebut dalam satu riwayat bahwasanya orang-orang yang berada dalam majlis ilmu Allah akan ampunkan dosanya. Artinya tuan-tuan, bila mana kita berada dalam majlis ilmu, Allah akan hapuskan dosa-dosa kita yang kecil. Itu dalam satu riwayat. Satu ketika dalam satu majlis ilmu yang dihadiri oleh 260 orang. Dan malaikat telah datang untuk mencatat nama-nama orang itu untuk dihapuskan dosanya. Tapi tiba-tiba dalam masa yang sama datang untuk orang lelaki. Singgah di majlis itu hanya untuk singgah sekejap. Mungkin dia masuk muka, tumpah tandas. Lalu malaikat bertanya kepada Allah, wahai Tuhan, bagaimana dengan dua lelaki ini yang tiba-tiba datang hanya tukar sekejap, dia bukan dalam baca ilmu itu. Lalu Allah berkata, catatkan dua orang lelaki ini sebagai orang yang dihapuskan dosanya. Artinya begitu hebat kemuliaan majlis ilmu itu, sehingga orang yang datang singgah untuk masuk Mekah, untuk bertemu dengan Anas, sebentar saja pun Allah dah hapuskan dosanya. Itu sekejap tuan-tuan. Kalau lama-lama lagi, Masya Allah, banyak dosa-dosa, roda-roda dosa yang kecil Allah hapuskan daripada diri kita. Itu tuan-tuan, sama-sama kita rajin-rajinlah datang untuk majlis ilmu. Kira-kira apa majlis ilmu lah?
majlis mengaji itu ilmu juga. Majlis pengajian, patutnya malam ini kita baca kitab, kita nasihat setiap diri. Bapak juga ada bawa. Dan malam ini kita kasih malam, kita sambung nanti menggunakan kitab nasihat setiap diri masih dalam bab mengenai arifin dan juga orang-orang yang disebut belum habis sebenarnya pembahasannya. Baik, mereka sekalian, mari sama-sama kita berdoa kepada Allah SWT agar Allah sentiasa mencetik hati kita untuk datang rasa sayang, rasa cinta dan ilmu, supaya bila ada masa ilmu kita datang, supaya Allah kan ada dosa-dosa kecil daripada diri kita. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua layak mendapat syafaatnya di akhirat. Sebab sabda Nabi SAW, man shalla alayya hina yasbah asrat wa hina yamsi asrat adrakatu syafaati yaumil qiyamah. Barang siapa yang bersalawat ke atasku 10 di waktu pagi 10 kali. Waktu pagi bersalawat ke atas lagi 10 kali. Dan di waktu petang 10 kali, maka ia akan memperolehi syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Jadi kita senantiasa bersalawat, ya. Saya bisa lagi hadis sebuah hadis, siapa yang bersalawat ke atasku 1 kali salawat, Allah akan bersalawat ke atasnya 10 kali salawat. Dan siapa yang bersalawat ke atasku 10 salawat, Allah akan bersalawat ke atasnya 100 salawat. Dan siapa yang bersalawat ke atasku 100 salawat, Allah akan bersalawat ke atasnya 1000 salawat. Siapa yang bersalawat ke atasku 1000 salawat satu hari, Allah akan haramkan jasadnya dibakar oleh api neraka. Salat mudah itu kan, Allahumma shalli ala Muhammad, ringan dan payah untuk bersalawat ke atas Nabi. Sedangkan salat itu adalah bukti dan cinta kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Untuk bersalawat tuan-tuan kena dalam beli tasbih. Biarlah coba tasbih salawat. Ya. Tasbih tujuannya untuk supaya kita senang mengingati salawat. Contoh kita beli tasbih, ya. Baik, so lagi sekian malam ini saya diminta oleh ketua kampung masjid untuk membicarakan tentang kelebihan awal haram ataupun 10 haram ataupun Yaumul Asyura yang telah dipas 2 hari lalu. Nanti kita sambut pada 10 Muharram 2 hari lalu. Tapi oleh kerana kita adakan kuliah setiap tahun Rabu, maka kita mundur ke belakang dan kita adakan kuliah mengenai kelebihan awal Muharram ataupun hari Asyura. Baik, semua kita lihat. Muharram ini bukan calon-calon bulan. Dia bukan bulan biasa-biasa. Bulan Muharram adalah bulan yang sangat istimewa. Yang kita sekarang berada pada bulan Muharram. Bulan Muharram ini bukan bulan biasa-biasa. Orang bahasa bukan kali-kali. Bulan yang sangat istimewa, bulan yang sangat besar dengan kelebihan dan fadilah. Kata Ibnu Umar Ibnu Al-Alaq dalam kitabnya Tarikh Ad-Dimas, dinamakan Muharram karena semua jihad dan perangan diharamkan pada bulan Muharram. Bulan Muharram ini, Muharram artinya bukan haram, ya. Muharram artinya dimuliakan, Baitul Haram, rumah yang mulia. Artinya Muharram
haram itu ialah mulia, istimewa, terpuji. Jadi bulan Muharram ini dilarang, ditegah untuk berjihad. Tuan-tuan, niat berjihad, niat untuk mati syahid wajib diniatkan setiap orang Islam. Nabi kata siapa yang tidak berniat untuk mati syahid, tunggu. Siapa yang tidak berniat hati untuk mati syahid, untuk berjihad, dikhawatiri matinya nanti ujung nyawanya ketika dicabut nyawanya daripada tubuh, dikhawatiri mati dalam suul khatimah. Dia sama dengan naik haji. Haji pun siapa yang tidak berniat haji, walau dia sedar dia miskin, di fuqara wal masakin, tak mampu apa-apa, tapi wajib berniat untuk haji. Siapa yang tidak berniat untuk naik haji, walaupun dia sedar dia miskin, dia tak mampu, dia cacat apa semua, tapi tidak berniat naik haji untuk menaikkan haji dan hidupnya, dikhawatiri akhir hayatnya ketika nyawanya dicabut di berat tubuh, dikhawatiri mati dalam suul khatimah, mati dalam kejahatan. Sama juga dengan berjihad. Berjihad wajib ke atas setiap umat Islam, lelaki dan perempuan. Wajib ke atas setiap lelaki dan perempuan yang Islam, yang kita semua ni wajib tanam dalam hati untuk berjihad dan mati syahid. Wajib. Jadi tuan-tuan yang belum berniat malam sebelum niat, ya. Sebab mati syahid adalah ganjarannya masuk surga tanpa hisab. Itu macam tidak masuk. Jadi malam ni, mari kita tuan-tuan kita tenang diri kita niat hati. Saya akan berjihad, pastikan saya berjihad dan mati syahid. Boleh tuan-tuan? Kalau tidak, dia khawatir, dia tidak khawatir mati dalam keadaan suul khatimah. Bila sebut mati syahid semua kabur, pembayar dengan pedang bersilau, ya. Tapi syahid itu adalah mati yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam bulan Muharram, kata Nabi, dilarang sama sekali untuk melakukan jihad, melakukan peperangan, kecuali kita di umat Islam disalahkan. Ada sudah tak, waktu itu wajib kita berperang untuk pertahankan diri, pertahankan harta, pertahankan nyawa, pertahankan negara. Itu wajib. Tapi kalau tidak dibenarkan untuk berjihad di bulan Muharram, bulan kita ni. Jadi tuan-tuan, bayangkan berjihad pun ditegah pada bulan Muharram, apalagi kalau berjihad ditegah bulan Muharram, apalagi kalau berjihad buat jahat. Ini untuk berjihad, untuk mati syahid, yang paling mulia, hidup mulia mati syahid, ya. Ditegah pada bulan Muharram, apalagi kalau berbuat jahat. Berjihad ditegah, berbuat jahat lagi ditegah. Bukan artinya bulan Muharram tak boleh rehat buat jahat, lepas tu bulan lain buat. Bukan macam tu. Ini menunjukkan bahasanya mulianya bulan Muharram, ya. Sehingga ditegah untuk berjihad di bulan Muharram, ya. Walaupun hebat amalan untuk buat jihad tu dilarang. Baik, semua mereka sayang. Jadi Muharram ni Allah jelaskan dalam Quran. Dalam Al-Quran menjelaskan tentang bulan-bulan yang mulia, bulan-bulan yang haram. Haram itu yang mulia. Ya, dalam Al-Quran sebut dalam surah At-Taubah. Inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawmal khalaqis samawati wal ardh
minha arba'atul hurum dzalika dinul qayyum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kata Allah, sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Artinya Allah beritahu dalam Al-Quran, bulan dalam setahun itu ada 12 bulan yang ditetapkan dalam kitab Allah. Sejak Allah ciptakan langit dan bumi, sejak Allah ciptakan langit dan bumi, Allah kita memang setahun itu 12 bulan. Demikianlah ketetapan dalam agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi diri kamu sendiri. Baik, artinya Allah beritahu bahwasanya dalam bulan dalam 12 bulan itu ada, dalam satu tahun ada 12 bulan. Kemudian hadisnya Nabi SAW menyebut lagi tentang penjelasan tentang bulan-bulan ini. Kata Abu Barakah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda tentang 4 bulan yang mulia itu asnatul asyara syahran arba'atul hurum. Tahun itu ada 12 bulan dan daripadanya ada 4 bulan yang sangat dihormati. Salasun mutalawiyatun Dzul Hijjah wal Muharram wal Rajab Muharram alladziina baina Jumada wa Sya'ban. 3 bulan duduk berturut-turut, yaitu Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Haram, bulan ini. Dan satu lagi terpisah yang kedudukannya antara Jumadil Akhir dan Sya'ban, yaitu sebagai Rajab, ya. Baik. Kemudian kata Rasul, bulan yang lebih afdal, bulan yang afdal di bulan-bulan ini yang sebelum kitab Latu'iful Ma'arif, ya, disebut sebagai yang ketiga di bulan, yaitu pertama bulan Ramadan. Kemuliaan bulan itu disebabkan adanya malam Lailatul Qadar. Allah memuliakan bulan Ramadan disebabkan adanya malam Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar itu di antara malam 29 hingga 30 malam. Dan disitulah sebenarnya time frame untuk Lailatul Qadar, 29 hari bulan malam Ramadan sampai 30 Ramadan. Kemudian Dzulhijjah pula, kemudian Dzulhijjah ialah pada 9 hingga 13 Dzulhijjah, di mana berhitung haji dan korban. Haji dan korban. Allah muliakan bulan Dzulhijjah karena ada haji dan korban. Kemudian pada bulan Muharram, bulan ni yang kita duduk sekarang ni, Muharram. Kemudian bulan Muharram ialah adanya 10 Muharram yang disebut sebagai Yaumul Asyura, yaitu 10 Muharram yang padanya banyak peristiwa-peristiwa yang besar berlaku di zaman kenabian. Banyak peristiwa, ya. Jadi Allah memuliakan Muharram ini, puncak kemuliaan Muharram ini ialah pada 10 Muharram, ya. Yaitu juga Muharram ini disebut sebagai Syahrullah. Mulianya malam bulan Muharram itu, ialah disebabkan bulan itu adalah bulan Allah. Dalam hadis Nabi SAW menyebut, Ibnu Haram radhiyallahu anhu dengan Nabi SAW menyebut, afdalus siyam ba'da Ramadan Syahrullah Muharram. Puasa yang lebih utama selepas puasa Ramadan ialah puasa di bulan Allah, yaitu bulan Muharram. Artinya daripada Siti Aisyah pun cerita, Nabi SAW dia akan bersungguh-sungguh berpuasa dengan dua waktu. Pertama bulan Ramadan, Nabi SAW berpuasa bersungguh-sungguh bulan Ramadan, sehingga
siang berpuasa, malam qiyamulail. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua kata Siti Aisyah ialah pada 10 Muharram. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh puasa pada 10 Muharram. Yaitu afdalul siyam ba'da Ramadan syahrullah al-Muharram. Sebaik-baik, seafdal seistimewa puasa ialah selepas bulan Ramadan ialah pada bulan Allah, yaitu syahrul Muharram, yaitu bulan Muharram. Waktu puasa ni waktu 10 Muharram. Saya itu disebut oleh Siti Aisyah. Sebelum oleh Siti Aisyah bahasanya sebelum datang perintah kewajiban puasa Ramadan. Sebelum datang perintah Ramadan, puasa wajib Ramadan, puasa 10 Muharram itu wajib. Sebelum datang perintah wajib berpuasa pada bulan Ramadan, belum ada perintah lagi Ramadan, puasa Ramadan, maka waktu itu wajib ke atas umat Islam puasa pada 10 Muharram. Wajib. Artinya hebatnya puasa 10 Asyura itu, malam itu, sehingga sebelum datang perintah puasa Ramadan wajib puasa pada bulan 10 Muharram, ya. Saya itu kata Imam Asy'ari dalam syarah Asy'ari As-Sahih Al-Muslim menyebut orang jahiliyah dahulu, orang Arab jahiliyah dulu, mereka tidak kenal Muharram. 12 tahun, 12 bulan dalam 1 tahun itu Muharram tidak ada dalam kalender. Muharram tidak ada dalam kalender oleh orang jahiliyah. Dia sebut sebagai, waktu itu sebut sebagai Musafar awal, baru Safar. Muharram Safar kan? Kita nasi Muharram Safar awal. Tapi di dalam kalender orang jahiliyah itu Muharram tidak ada. Dia sebut sebagai Safar awal. Lepas itu baru Safar, baru Rabi awal, Rabi akhir, ya. Tapi datang Islam, Allah perintahkan Nabi SAW memperkenalkan bulan Muharram, ya. Jadi bulan Muharram barulah diadakan bulan Muharram, dan Allah perintahkan, berkerankan untuk menyandarkan Muharram itu atas nama Allah SWT, Syahrullah, bulan Allah, ya. Yaitu selain daripada sebagai Syahrullah, Muharram itu disebut oleh para ulama sebagai Syahrul Asr, yaitu bulan yang sunyi, bulan yang tenang, bulan yang tidak ada pergaduhan, tidak ada peperangan, ya, dan tidak ada konflik yang berlaku, tidak ada krisis. Saya itu disebut sebagai Syahrul Asr. Baik, semua yang kasih saya. Jadi oleh karena bulan Muharram ini bukan bulan biasa-biasa, kita anggap bulan kalau ada bulan Muharram kita anggap macam biasa, macam dia bulan biasa. Jangan anggap macam itu, tuan-tuan. Muharram sangat mulia, sehingga Allah sebut sebagai bulan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu disebut juga oleh Nabi SAW tentang afdalul siyam ba'da Ramadan syahrul Muharram, afdalus shalah ba'da faridati shalatul lail. Seafdal puasa selepas bulan Ramadan ialah bulan Muharram. Seafdal solat selepas solat fardu ialah qiyamul lail, bangun malam. Jadi kita semua kena bangun malam untuk solat malam. Baik. Jadi puasa yang diutamakan pada bulan Muharram ialah pada hari Asyura, 2 hari yang lalu. Yaitu ketika Nabi SAW sampai Madinah, dan Nabi SAW nampak orang Yahudi, ramai orang Yahudi berpuasa pada 10 Muharram. Dan 2 hari lalu orang Yahudi di masjid, orang Yahudi di seluruh dunia ramai yang berpuasa pada 10 Muharram, 10 Asyura. Orang Yahudi di masjid sana, di Israel sana,
2 hari lalu 10 Muharram kebanyakan orang Yahudi berpuasa. Manakala orang Islam sepatutnya berpuasa pada 10 Asyura 2 hari lagi. Tapi mengikut kajian ramai orang Islam hanya 15% umat Islam puasa pada 10 Asyura. Kajian orang Islam yang berpuasa pada 10 Asyura dan 10 Muharram, hari Asyura ini hanya 15% kajian orang Islam. Yang sepatutnya puasa ini wajib sebelum datang puasa Ramadan. Kemudian bila datang perintah Ramadan dimasukkan jadi sunat yang makan. Tapi dengan kajian pula orang Yahudi, majoriti orang Yahudi pada 2 hari yang lalu, pada dari awal ni, kalau dari Muharram ni, sebelum Muharram hari Asyura, majoriti orang Yahudi pada 2 hari yang lalu, majoriti kebanyakan puasa. Allah kita. Baik, saudara sekalian, ketika Nabi SAW di Madinah, Nabi nampak orang Yahudi berpuasa ramai. Nabi tanya, beriman Bani SAW Madinah. Ketika Nabi SAW sampai di Madinah, Nabi SAW nampak orang Yahudi ramai berpuasa, lelaki perempuan. Nabi tanya, "Faqul hadza?" Apa yang berlaku ni? Kenapa ramai-ramai kamu berpuasa Yahudi ni? Lalu Yahudi jawab pada Nabi, "Qalu hadzal yawm salihan." Hari ini adalah hari yang baik. Hari ini adalah hari yang istimewa. Kemudian disambung lagi, "Hadza yawmul najallahu bani Israil min utubihim qasam Musa." Kata orang Yahudi, hari ini hari yang baik di mana Allah telah menyelamatkan Bani Israel, bangsa Israel, daripada musuhnya. Dan Nabi Musa berpuasa dan kami pun berpuasa. Rupanya ketika Nabi Musa alaihissalam terselamat daripada dibunuh oleh Fir'aun, Nabi Musa bersama selamatkan Bani Israel berpuluh-puluh tahun. Ada dalam dicatat sejarah disebut sebagai Bani Israel, bangsa Israel menjadi hamba api di Mesir selama 200 tahun. Bukan sikit masa itu. Bani Israel, bangsa Israel menjadi hamba api di Mesir selama 200 tahun. Allah datangkan dari Musa bawa Bani Israel ini keluar daripada Bani Israel dengan melalui Laut Merah. Bukan jembatan, Laut Merah. Nabi Musa ambil tongkat, ketuk laut tu, belah laut tu. Nabi Musa bawa kaum Bani Israel melintasi Laut Merah, dikejar belakang oleh Fir'aun dan kaumnya. Setelah Nabi Musa sampai di hujung, Nabi Musa ketuk balik, laut itu tertutup dan Fir'aun dan kaumnya tenggelam oleh Laut Merah. Ia berlaku pada 10 Muharram. Lalu ketika peristiwa itu, Nabi Musa dengan menyatakan syukur kepada Allah berpuasa, menyatakan kesyukuran Allah Ta'ala selamat daripada Fir'aun dan berjaya membawa kaum Bani Israel yang menjadi hamba selama 200 tahun di Mesir. Berpuasa Nabi Musa alaihissalam pada 10 Muharram. Lalu Bani Israel pun berpuasa. Jadi itulah, walaupun dah beratus tahun orang Israel, walaupun dia jahat sekarang ni, tetap dia berpuasa pada 10 Muharram, mengingati peristiwa bagaimana bangsa Israel 200 tahun
lamanya dijajah menjadi hamba abdi di Mesir. Dan sekarang jadi orang penjahatnya. Jadi Nabi SAW bila mendengar itu, Nabi kata, anak hakku di Musa minkum fasamu amal bisyam. Kata Nabi SAW kepada kaum Israel, kepada Yahudi di Madinah, kata Nabi, saya lebih hak terhadap Musa daripada kamu. Maka Nabi perintahkan umat Islam waktu itu berpuasa pada tahun kemudian. Ya. Jadi Nabi nampak orang-orang Yahudi berpuasa, seakan oleh diselamatkan oleh Nabi Musa. Tapi Nabi kata, saya lebih berhak atas Musa daripada kamu Bani Israel, Yahudi. Sebab apa? Sebab Nabi lebih rapat sebenarnya dengan Nabi Musa. Nabi Musa rapat dengan Nabi Muhammad SAW ketika pada berlaku Isra dan Mi'raj, waktu Mi'raj, ya, pada 660 Hijrah, pada 27 Rajab. Berlaku pada Hijrah 660 Masehi. Pada peristiwa Isra Mi'raj pada 660 Masehi, 27 Rajab. Ketika Allah Nabi Muhammad bertemu dengan Allah dan perintahkan solat. Waktu Nabi SAW turun bertemu dengan Musa. Musa tanya, wahai Muhammad, apa yang telah difardukan atas umatmu? Kata Nabi, difardukan ke atas kami umatku solat 50 kali sehari semalam. 50 kali semalam. Kata Musa, tak boleh Muhammad, tak boleh. Banyak tu. Saya punya bangsa Israel, kaum saya lagi hebat, sehingga Allah datangkan makanan daripada langit untuk Bani Israel, tapi tak mampu. Minta lagi, naik ke Tuhan. Nabi naik lagi, minta kurang 40 kali 45 waktu sehari semalam. Musa tanya, kalau kita Musa sekali naik lagi, kita berapa kali naik, sehingga hubungan antara Musa dan Muhammad akrab. Artinya sangat akrab hubungan Nabi Allah Musa dengan Nabi SAW. Sehinggalah dikurangkan solat terus 5 kali sehari semalam. 5 kali sehari semalam. Siapa yang minta supaya dikurangkan? Nabi Musa minta Rasulullah SAW dikurangkan solat selama sebanyak daripada 50 waktu jadi 55 waktu sehari semalam. Tuan-tuan, cuba bayangkan kalau kita sembahyang 50 waktu sehari semalam, 50 kali 24 jam, 20 minit. Setiap 20 minit kita sembahyang 20 minit. Tidak setiap sempat kita cari makan, ya. Setiap 20 minit solat, 20 minit solat. Mana mampu, ya? Sempat. Kalau yang puasa lagi setengah jam dalam tanda. Sempat solat 25 minit, setiap 25 minit solat, 1 minit solat. Tak mampu. Yang benar lah. Dari Musa kata memang tak mampu. Akhirnya kita hanya solat 5 kali sehari semalam. Itu pun ramai yang tidak solat. Di kajian hanya 20% orang Islam solat. Buat kajian di Lembah Kelang saja, orang Islam yang solat 5 waktu hanya 20%. Bayangkan tuan-tuan, yang solat yang 5 waktu, yang solat hanya 20%. Saya akan disebut man as-salatu imamuddin man aqama faqad aqamaddin. Sembahyang itu tiada agama. Siapa yang dirikan sembahyang, dia telah mendirikan agama. Man tarakaha faqad hadamadin. Siapa yang tinggalkan sembahyang, dia telah meruntuhkan agama. Ya, saudara sekalian, kita balik kepada apa tadi tentang Muharram 10 Asyura, ya. Baik, saudara sekalian, jadi kita sekarang berada di bulan Muharram. Dan tadi disebut kemuliaan bulan Muharram
terletak pada 10 Asyura, yaitu 10 Muharram. Karena pada 10 Muharram itu banyak peristiwa yang besar yang berlaku terhadap Nabi-Nabi, ya. Yaitu diantaranya Nabi Yunus alaihissalam keluar daripada perut ikan Nun pada 10 Muharram. Nabi Yunus lari daripada kaumnya, dari kaum Kinanah. Pada itu dia lari sebab tak mampu untuk ajak orang untuk menyembah Tuhan. Selain itu Nabi Yunus dia lari pergi tumpang kapal sampai di tengah laut. Kapal itu dipukul ombak, dipukul dengan ribut. Akhirnya pada kawan cakap kita buanglah barang-barang. Dibuang barang-barang masih tak stabil kapal. Kemudian salah seorang kena buang di laut, diundi. Akhirnya Nabi Yunus yang diundi untuk lari ke laut. Nabi Yunus menamakan ini terjun ke laut. Ditajuk, dimakan oleh, ditelan oleh ikan Nun. Mengikut riwayat, ikan Nun ini masih hidup sampai sekarang. Ikan Nun yang pernah telan Nabi Yunus masih hidup sehingga sekarang. Di mana? Wallahu a'lam. Tuan-tuan, binatang banyak Allah. Pura-pura yang meraya pelan-pelan tu, dia pura-pura tu, umur dia 120 tahun. Umur pura-pura boleh sampai 120 tahun. Jangan kan pura-pura tuan-tuan. Angsa yang di bawah ni, di Haji orang lain, di bawah ni, jiran. Dia ada angsa, seekor angsa. Angsa dia sudah buta mata, ada sakit mata sudah. Umurnya 30 tahun. Angsa bawah ni. Jadi semua dikasihkan. Jadi Nabi Yunus kemudian duduk dalam ikan itu selama 40 hari 40 malam. 40 hari 40 malam. Dan itu dalam ikan Nun akhirnya dibutahkan oleh ikan Nun pada 10 Muharram. Mesti besar tu. Kemudian di antaranya yaitu Nabi Musa selamat di Fir'aun yang disebut tadi. Kemudian Adam dan Hawa bertemu pada Arafah pada 10 Muharram. Nabi Adam dengan Siti Hawa terpisah, lama terpisah. Sehingga rindunya Nabi Adam dengan Hawa. Nabi Adam naik di gunung, dia panggil Hawa, Hawa. Hawa bersama naik atas gunung panggil Adam. Akhirnya setelah beberapa puluh tahun, akhirnya Nabi Adam dan Hawa dipertemukan di padang Arafah pada 10 Muharram. Pada 10 Muharram. Kalaulah Adam dan Hawa tidak bertemu hari itu, kita tidak ada, tuan-tuan. Kalaulah Nabi Adam dan Hawa tidak dipertemukan pada 10 Muharram, di mana di padang Arafah, kita tidak ada pada hari itu. Sebab kita ini adalah anak cucu Adam daripada zuriat Nabi Adam. Kemudian Nabi Ibrahim terselamat daripada dibakar api pada 10 Muharram. Nabi Ibrahim dilempar oleh Namrud, dilempar menggunakan mesin. Ada tiang besar di bentuk lastik besar. Di lastik Nabi Ibrahim di api yang menggunung tinggi, besar api itu, sehingga orang tidak mendekati api yang besar itu. Terpaksa diambil plastik masih diumpan Nabi Ibrahim. Dibakar Nabi Ibrahim selama 40 hari. Begitu besar dan dahsyatnya api itu sehingga
40 hari berpadang. Tapi Nabi Adam di situ dalam kesedukan. Keluhan dari rahim waktu itu pada 10 Muharram. Dan juga Allah Ta'ala Fir'aun pada 10 Muharram. Dan banyak lagi kelebihan pada bulan Muharram. Habis itu saya. Baik, semua sekalian, saya itu Muharram, 10 Muharram yang lalu pesan darinya kelebihan. Baik, disebut juga di antara amalan pada 10 Muharram, amalan yang sebaik-baiknya, yang seafdal-afdalnya, yang sepatutnya kita buat dalam 10 Muharram yang lalu. Patut kuliah ini kita buat 10 Muharram. Patut kuliah ini kita buat sebelum Muharram ni, sebelum Asyura, kan? Tak apalah, mungkin tahun depan kita boleh buat, ya. Kata Nabi SAW, siyamu yawma Asyura innani ahtasibu ala Allah an yakfiru sana allati qabla. Puasa pada hari Asyura sesungguhnya akan mengharapkan kepada Allah dia dapat menghapuskan dosa-dosa setahun yang lalu. Artinya siapa yang berpuasa pada 10 Asyura, 10 hari Asyura, 10 Muharram yang lalu, 2 hari yang lalu, siapa yang berpuasa, Allah akan hapuskan dosanya setahun yang lalu. Jadi yang puasa 10 hari yang lalu, untuklah Allah telah hapuskan dosanya setahun yang lalu. Dosa yang tahun lalu Allah hapuskan disebabkan berpuasa pada 10 Asyura, 10 Muharram, yaitu hari Asyura. Amalan yang sepatutnya kita buat. Itu Nabi tak pernah tinggal puasa 10 Muharram, ya. Jadi mudah-mudahan tahun depan kalau ada umur, bila masuk 10 Muharram kita puasa. Besar fadilahnya, yaitu Allah ampunkan dosa yang lalu, tahun yang lalu. Kita banyak dosa kita tinggalkan. Puasa 10 Muharram, Allah hapuskan dosa tahun yang lalu. Yang kedua kata Nabi, man wassa'a alayya iyalihi wa ahlihi yawma Asyura wassa'a Allah alaihi sa'irul sana. Hadis Al-Baihaqi. Barang siapa yang meluaskan pemberian untuk keluarganya, atau yang barang siapa yang melebihkan pemberian belanja kepada keluarganya tidak berkira-kira pada hari Asyura, yaitu pada 10 Muharram, Allah akan meluaskan rezekinya bagi orang itu pada seluruh tahun itu. Maksudnya siapa yang melebihkan belanja pada keluarganya, tanggungannya pada 10 Muharram, Allah akan luaskan rezekinya sepanjang tahun sampai bertemu dengan Muharram akan datang. Artinya pada 10 Muharram, hari Asyura, 2 hari yang lalu, kita bagi lebih sikit belanja anak kita di sekolah. Biasa kita bagi dia 3 ringgit, belanja sekolah 3 ringgit. Tapi pada 10 Muharram, pada hari Asyura, kasih lebih sikit, up sikit, belanja duit dia, bagi dia 5 ringgit. 5 ringgit kita bagi up dia, belanja anak tu. Maka Allah kata Allah akan luaskan rezekinya sampailah tahun depan, sampai satu tahun hadapan, sampai bertemu dengan balik dengan Muharram. Tak kira lah, artinya bukan saja untuk anak, isteri bagi sikit, lebih sikit bagi hadiah. Nampak tangan isteri kosong, belikan cincin dekat rumah. Ayo belilah. Nampak buat cerita tu Ustaz. Artinya melebihkan. Ini hadis kan? Ini hadis. Kata Nabi, siapa yang melebihkan pemberian kepada keluarga pada 10 Muharram, Allah akan luaskan rezekinya sepanjang tahun sampai Muharram hadapan. Baik, pahaman. Itu amalan yang kedua. Yang tak puasa buat macam ni. Yang ketiga kata Nabi, waman
masa'a yadahu ala ra'si yatimin yaumi Asyura rafa'allahu ta'ala lahu fi kulli sya'arati darajat. Barang siapa yang mengusap kepala anak yatim, barang siapa yang mengusap kepala anak yatim pada hari Asyura, nescaya Allah akan mengadakan setiap helai rambut yang diusap itu dengan satu helai satu derajat. Kita usap anak kepala yatim, anak yatim kita usap, berapa banyak rambut yang tumbuh di atas kepala yatim yang kita usap itu, setiap satu helai itulah satu derajat. Terbilang banyak ni, ya. Artinya pada 10 Muharram hari Asyura dengan merusak anak kepala yatim, Allah kira derajat setiap helai rambut yang diusap itu. Kalau tidak mampu untuk merusak anak yatim, kita bersedekah dengan anak yatim. Kita bagi dia duit, kita bagi dia bagi makan dan sebagainya. Ya. Artinya kalau ada asrama anak yatim datang dalam 10 Muharram hari Asyura itu bersedekah, ya. Baik, semua lagi sekalian. Jadi kata Nabi SAW, kata ulama, ulama 10 ada 5 derajat. Ada 5 derajat orang yang berpuasa pada amalan pada bulan 10 Muharram. Pertama sekali, orang yang paling hebat yang mendapat pahala yang paling besar sekali ialah orang yang berpuasa pada 9, 10, 11 Muharram. Kata Nabi SAW, hendaklah kamu berpuasa pada 10 Muharram, tapi 10 Muharram setelah itu berpuasa, dan berpuasa juga selepas 10 Muharram. Artinya orang Yahudi berpuasa pada 10 Muharram, tapi Nabi tambah puasa 9 Muharram itu puasa, dan seeloknya tambah lagi pada 11 Muharram puasa. Ini paling best punya pahala. Yang kedua, puasa pada 9 dan 10 Muharram. Ini pun okey juga, tapi derajat yang kedua. 9 Muharram, 10 Muharram berpuasa. Ini derajat yang kedua. Dan derajat pertama tadi puasa pada 9, 10, 11 Muharram. Derajat yang ketiga yaitu puasa pada 10 Muharram. 10 Muharram puasanya. Dapat berapa ganjaran tadi? Dapat dihapuskan dosa setahun yang lalu. Dan boleh juga tidak berpuasa sama dengan berwajib, tapi melakukan ibadah lain seperti apa tadi? Seperti melebihkan pembelanjaan untuk keluarga pada 10 Muharram, dan carilah anak-anak yatim dan usaplah kepala mereka, ataupun berilah kesenangan kepada anak yatim, memberikan hati mereka. Baik, semua sekalian, mudah-mudahan umur kita panjang, bertemu dengan 10 Muharram pada tahun depan, dan kita beramallah seperti mana salanan Nabi SAW ini. Ya, ingat Muharram adalah sangat istimewa, sangat mulia si Allah Taala, dan disebut sebagai syahrullah. Artinya banyak kebaikan, kemuliaan, istimewaan pada bulan Muharram, yang kemuncaknya adalah 10 Muharram ataupun hari Asyura yang lalu. Jadi kita insyaAllah malam ini, lepas ini kita ada Asyura, ya, Asyura untuk mengingati hari Asyura, ya. Tuan-tuan, saya bukan kita yang sambut hari Asyura ini, ya. Hari Asyura disambut oleh Yahudi dengan berpuasa. Hari Asyura disambut oleh kaum yang sangat benci dengan Sayyidina Ali, juga hari Asyura. Kemudian orang Syiah juga merayakan hari Asyura ini, tapi berbeda dengan kita. Orang Syiah dia ambil tali, dia ikat pisau, dia akan di belakang, dia ambil parang tajam, dia pukul belakang ni,
untuk memperingati kononnya untuk memperingati kematian cucu Nabi SAW yaitu Sayyidina Husain. Sayyidina Husain telah dibunuh di mana? Di Kufah di kasih tempat di mana Karbala. Sayyidina Husain dibunuh, yang dibunuh oleh Sayyidina Husain orang Syiah sendiri. Orang Syiah yang dibunuh Sayyidina Husain. Dan ketika dibunuh Sayyidina Husain, cucu Nabi SAW, anak pada Sayyidina Ali, kepala dipanggang. Kepala Sayyidina Husain dipanggang dan tubuh jasadnya disemadikan di Karbala dan kepalanya disemadikan di Mesir ribuan kilometer. Ketika kepala Sayyidina Husain dibawa ke Mesir, dia bukan dibawa dalam beg, dibawa ke mana? Bukan dibawa dalam karung, dibawa. Dimasukkan ke neraka, tidak. Kepala Sayyidina Husain ditandar oleh kuda. Cucu Nabi ini, kepala Sayyidina Husain yang dipanggal itu, dia tendang dengan kuda oleh Al-Halad. Tandar sampailah di Mesir. Sampai di Mesir, barulah dia ambil kepala di sana. Yaitu kubur Sayyidina Husain ada dua, satu di Karbala, satu di Mesir. Jadi tuan-tuan, mengikut apa yang disebut sejarah asal usul kepala sepaknya adalah kepada kepala asal-usul disingkat dengan kuda. Asal usulnya, wallahu a'lam, betul tidak tidak tahu. Jadi saya sekalian, mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Taala agar Allah panjangkan umur kita bertemu dengan sebelum Muharram tahun depan. Dan kita beramallah seperti mana yang disampaikan oleh Nabi SAW. Semua dikasihkan yang baik kata Allah Taala. Kelemahan itu datang dari diri saya sendiri. Aku melihat kalau Rasulullah ini walaupun bisa ini muslimah bernampur. Innallaha wa